Selalu OTW. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Ingat. Eleh, dah lama lah main ni dah, banyak tukar map weh. Samalam lah tema update-nyo. Cupiknyo masuak lagi. Aku kenal dah. Ah, lah, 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 lah. Bola ke dia. Udah. Mai, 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 mai. Tembak gua. Itu dah, ambil udaranya dah. Oke, yuk, lah, lah, lah. Ya, tangan urang cilik. Dah, dah lari lah tu. Dah jatuh. Turun lah, turun lah. Ni, ni, jatuh dah. Ah, ya. Jatuh. Cubo dimain sekali lah. Tapi ka main tu. Apo caro ni? Eh, tu bali urang HP Android. Supayo bisa lo main jo kami. Kok HP tulisnyo, ma bisa main jo kami. Kok ado pitih dibali kali tu. Baru udah suruah dibali kali. Beko lah, beko salah aku. Ah, ya beko lah. Udah kami main kali tu. Alah, mati dia dah. Deh. Payah manolongnyo. Iyo, ha. Boleh. Banduang ratonyo siunggeh bondo, kabake sia ka minta tolong, takana lari, takato tido. Padi nan masak disabik urang. Maratok hati di dalam badan, sayua nan senteng ka dipangakan, duduak bamanuang di ateh dahan, tapaso paruah nan basangkuikan. Sia nan mancaliak nan tu, Zen? Udah mancaliak bidadari tu mah. Udah main ni. Iyo, bidadari, Di. Si Aci bawa bidadari nampak deh. Ha, iyo lah tu. Di ma lo dapek dek Aci deh? Apo yo tu? Caliak muai weh. Apo lah caliak belah. Ado sabantar ni. Eh, urang jo Honda. Awak jalan. Ha, ah, belum. Menuruik tu. Ah, belum tu. Menuruik nan gadih aku rencana. Eh. Pulo jan anyang nyo urang. Manjadi lah anyang. Banyak mak dia. Cinan, kan lah. Cigak. Eh, kalau Cinan tu dikajar. Rancak je tu. Rancak, Di. Eh, tu paralu tu kan. Bisa tu, Di. Ah, ndak. Mepet kali, Di, mepet. Ci, Ci. Manga, Zan? Sia namo jago tu? Si Ara. Sia tu? Kamanakan Apak Aci. Di ma tingga? Di rumah Aci. Ayo, Aci pai lu, tasasak. Deh, deh. Mati lo deh dah. Eh. Cako mati dah. Ni kau main. Main tak? Ah, nak lah, lah. Nak posisi main lah. Nak main lah. Ya pula. Ya dah. Lah, lah. Ya lah, lah. Lah, karajo dulu. Ah, tunggu dulu, tunggu dulu. Samo piti lah, Di. Ah. Kalau piti, jangan ragu. Jangan ragu. Kalau masalah piti. Piti 20 lu dah. Iyo, lu dah. Dulu dia. Lihat lah. Banyak ni lah. Wah, banyak ah. Ha. Satu aja kok. Yo. Ha. Salam, Di. Kalau untuk ceweknya dia lah. Deh, deh, deh. Lah, lah. Lah, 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 lah. Bu, bali rukuak. Bu, bali rukuak. Rukuak baru. Ci? Bali karupuak. Ado den bayia. Lai, lai. Ndak banyak, ado den bayia. Makasih, Zen. Bara, Kek? 5.000. Utang dulu, Tek. Mambayia urang ndak alang kancang lagi ko. Kiro 2.000 mambayianyo, ha. Bisuak den bayia jo bana. Ah, di, bisuak jo bana yo. Bana, makasih, Tek. Ado teh tak? Ado teh tak? Bara alun jo tibo Zen ko dah? Eh, nyo lalok mungkin baru tu. Ayo, mungkin tu dah. Lalok. Biasonyo pagi urang lah tibo nyo siko. Iyo, kok ado lah nyo. Kok batanggang ko malam, kok ndak ado tapikia apo yo talalu, eh. Kok ado, kan ndak abih doh. Soalnyo, ko tibo nyo kok tanyo ko. Ado kan main nyo dua. Ka manga kan ambek samba. Ha, sudah ambek samba? Samba? Eh, nan gaya ni mah. Itu dah talambek tu dah. Iyo, iyo. Masih gini. Gaya, ya. Eh, di PKI dia, saya cakap, ado nan paralu, yo, ado nan baurus. Ah, pindah lah, duduak lah. Kama? Ado ka pindah, yo. Iyo. Cik Mai duduak lah. Manga situ? Ngopi situ lah. Ah, iyo rancak juo tu lah, lah, lah. Siko nak doh minum tu lah. Ndak ciek ngopi je, dah ado tujuan ko. Ah, dia ado waktu duit kan, ninyo, ah, ninyo. Ni lah. Pai lah itu, ah. Yo. Buruang pipik hinggok di pucuak. Huh, panek jalan dah. Haredang, haredang. Pai, ciek-ciek. Ah, sakarek lah. Pai, pai, ciek, ciek. Ado iyo lo, ciek. Tigo, ciek. Tigo teh, ciek kopi pahik. Ah, teh manih. Ciek. Kopi pahik. Barilah kopi pahik gini. Eh, iyo, ciek. Manih tambah manih bana. Dilihat di dalam tu lah tambah manih ni, ciek. Kan apo tu dah? Kelas duo tadi pindah, eh. Ah, ayo ni cuan, ayo. Hah, nan ma deh? Nan samo se-SD jo awak tu, ya? Se-SD jo awak. Samo SD kan? Eh, nyo kelas satu, dia kelas anam, eh. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Bayo nyo tu ketek tu. Lah itam, eh, giompong. Galik tu mandi tu TikTok tu nah dua. Lemo, eh, melilir-liliran tu. Weh. Tinggi tu tau, ah. Eh, cuba, ya. Iyo, dia. Cak ini tu. Sialan kau dapek inyo tu, ya. Di, itu beliau. Mak Den berjuang ni dah. Bali kopi dulu lah. Eh, lo teh sendiri dulu dah. Eh, kopi pahik sandaran gulo. Ah, dah biaso minum. Biaso minum dulu. Biaso minum di lapau. Jadi ko rasonyo kopi pahik sandaran gulo. Iduik pahik, ah, taragak lo bini ko. Itu beda. Nasib denai sapantun buruang puyuah, mano lah mungkin jo alang tabang. Ujan turun ka mano den bataduah, adiak den sayang. Badan mak cando buruang puyuah, ma lo mungkin jo alang ka tabang. Nah, itu ndak dipakai zaman kini tu, kan. Oke. Awak ko harus optimis kini. Tak pesimis taruih ajo. Iyo, itu dah. Iyo harus optimis, yakin juo dulu. Iyo. Tu. Alun pai parang lai lah ka baliak pulo. Oh, tu. Baru awak jantan ko. Harus diperjuangan, nan patuik diperjuangan tu. Cupik bana manyarah, yo. Iyo. Ah, makai entah dek semangat udah, kalau semangat dek baliak ko. Iyo. Tersemangat lah dek udah lah. Ah, kini kito perjuangan lai. Ah, lah, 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 lah. Samo, Adi. Lah, lah, lah. Minta kopi sakarek. Semangat deh tu. Yo, minta kopi sakarek, biar ko, ah. Bawa baju lah. Ciak, pijik ciak. Yo. Kama, Mak Jo? Eh, malah siko urang minum, eh? Eh, kami cari raso, Pak Jo. Lah latiah lo kami di bawah tu nah. Pindah ka ateh. Lah pindah ka ateh lai. Pak Jo, bae lah siko dulu, eh. Eh, tuka-tuka raso lo. Boleh ka beda lo rasonyo. Sudah, Pak Jo makan. Walah. Inilah suruh mando jadi tu maringgi dia, Pak Jo. Ada tinggalnyo, oh, pelabuhan ke, Pak. Pindah lah ni duduak yo. Ah, ndak ado, Pak Jo. Baa namo Pak Jo kami, eh? Kanai ucok kada Pak Jo mah. Eh, ndak, Pak Jo. Kami mah garang. Masuk ati. Masuk ati bana, Pak Jo. Cik. Oi. Lai bali gorengan dek, Cik? Lai. Ah, bara satoran? 10, Cik. 10, 8.000 pitih. Makasih, Cik. Lah, bali suah lai pagi. Lai, katuju dek urang, Cik. Lai, tapi lah mas, eh. Ah, iya. Eh, Pak Jo. Eh, Uti. Oi! Oi. Ah. Biasonyo kalian duduak di bawah, kini baliak di siko kalian lai. Ah, bosan kami di bawah tu, Tek. Itu ka itu ajo nan nampaknyo. Tabaun bana dek kalian bungo nan kambang yo. Ah, itulah dio. Tek kadai. Lai abih jaga, Tek? Lai. Bisuak bali di. Kami kini abih kini ko. Ah, di. Lah, Tek pulang lai. Ah, di. Elok-elok, Tek. Di. Di, Cik, di, Cik. Aduh, udah, yo. Adi, adi, Pak Jo. Ado pakai nelpon. Adi. Tak ado pakai nelpon, pakai internet lah, iyo. Dia ado WA ni. Bisa lah. Tak ado. Ni pakai internet. Warga tak ado pakai nelpon. Tak ado, pakai internet lah, iyo. Ton. Tak ado. Pakai internet lah, iyo. Yo. Ha. Samo pakai internet ni, apa? Gara-gara namo. Ado pakai nelpon, Ci? Lai, Zan. Ha, lai. Lah, apo lah? Ha. Kopi. Yo, lai ba apo? Lai pakai. Nelpon si Azan yo. Nelpon si Uni yo. Ah, Peci, ah, Peci lu deh, Ci ke dalam ta. Nasib denai sapantun buruang puyuah, manolah mungkin jo alang tabang. Ujan turun ka mano den batang. Ah, baa sabantarnyo, eh? Ado angkeknyo, sibuk nyo. Ah, makasih yo. Lalu, yo, Zan. Manangih si patuang nak hinggok, baru malayok dihalau urang. Manangih si patuang nak hinggok, baru malayok dihalau urang. Ini kawan-kawan, eh? Main urang nyo dah. Abih. Abih tu, Zan. Mungkin lalok mungkin baru, Zan. Mabar nyo malam ni. Kau nyo mabar nyo malam. Iyo. Itu bau urang, eh. Apo sih main, Wak? Ah, ado lah. Lai di situ, lai bisa minum kopi. Ah, pali ado urang tadi sajo. Ayo, iko nak ado urang lah. Nak ado urang lah. Kalau itu, itu, itu. Lah. Manangih si patuang nak hinggok, baru malayok dihalau urang. Manangih si patuang nak hinggok, baru malayok dihalau urang. Tanam padi nan tumbuah lalang sayang, mangkonyo jangguang pipi di sawah. Dulu, ayo. Elah, dikicu ajo kami, yo. Dia lah sudah. Kami lah yakin ka kami Zen ka kiko. Kicu ajo kami. Sudah lah, dulu kami. Kalau yakin, lah yakin kami urang kiko. Sabananyo, lah yakin kami urang kiko. Mana yang nanti di bawah? Itu kami nanti urang siko. Lah balangau kami di bawah tu mananti, ya. Kan patang kecek lah kami nanti di siko. Urang udah ngari. Kami kok bangau, kami panik kami nanti, kami ka mabar, pakai. Iyo lah tibo di ateh. Kami lah yakin kami dah jo Zen siko. Kena siko kami nanti. Lah samo-samo mananti awak sabananyo dah. Iyo. Atu ajo nanti ndak minta kopi, Bang? Minum, Bang. Yo. Ajo nanti ya. Ado urang lapau nampak tu. Ara. Baik, Tek. Sekarang undang ka rumah Nek Li lah. Rumah Nek Li? Di ma rumahnyo tu, Tek? Ah, nanti dangani ciek ah. Ah, pilah dangani jo si Sen lah. Dangani ciek Zen, Tara. Dia pai, Zen? Eh, ci dah sekolah. Deh. Begitu dah. Iyo. Walah. Kok bakanti tu? Iyo, itulah. Nek tu pai ka sawah. Ah, ya. Kita undangan. Undangan a ko? Eh, capek ko. Andeh. Lagi, lagi, lagi. Ah, di, di, di. Oyalah, oyalah, babelok jalan ka ngarai, sasimpang jalan ka baruah. Ah, ndak ado urang rumah. Kosong, basecamp. Oyalah, oyalah, ka malah ka Padang Alai, hari nan sadang pukua 2, bialah Maaf, sako malam yo, Di. Ndak Ara baleh chat Aldi, Ara takalok. Eh, ndak baa doh, Ra. Ra tahu ndak? A tu, Di? Kalau cinta tu dibaok ka bumi dek Adam jo Hawa. Sudah tu? Sudah tu dibaok ka langik dek Rama jo Sinta. Sudah itu? Ditenggelamkannyo dek Jack and Rose. Sudah tu dibunuahnyo dek Romeo jo Juliet. Tu? Ah, akhirnyo iduik baliak dek Di jo Ara kito. Pandai pulo Aldi ko yo. Bawa Aldi. Manga tu? Bawa lah, lah. Tinta dira. Iyo, Di. Ni lah. Yo, ni dia. Ang suko si Ara sabananyo, Di? Mari, mari jo lalu, biar lalu. Ang aniang-aniang ang chat inyo. Padahal ang tahu awak den nan dakek inyo. Sabananyo suko dek inyo. Tak mungkin den mangalah jo lah. Ko raso ko, Di. Iyo, ang tahu awak den suko inyo, eh. Cuma aniang-aniang caro. Yo kan bisa secara sehat, yo lah. Oi, oi, oi. Secara sehat, baa? Ah, ni, ah. Biar aja lah. Oi, tunggu, tunggu. Bakawan salamo ko awak, eh. Salalu satampek tidua, apo ko kalian ko? Itu ndak sehat namonyo, nyo kecek sehat. Aniang-aniang nyo apo yo, kecek aja le yo. Ndak jeko caronyo, ndak jeko caronyo. Ndak paralu kekerasan mereka tu. Beko, beko, awak kecek samo-samo. Nah, nak mual, Bang. Biar lah, nak tenang tu. Ada urang bacakak je tu. Indak nyo dah tu. Kan bisa punyo duit nyo nak miliah. Piara nak miliah. Iyo, bisa nyo miliah. Tapi kalian apo bana? Ndak paralu pakai kekerasan lah. Bisa dibawa jo pembicaraan tu. Ko si Mai lah, Tang. Eh, nak mual dah. Lah tu, eh. Janjang rabah pintu urang saok. Baa nyo awak ka naiak rumah. Kawan nak lo bailia tu. Jaleh awak ka mandakek tu, eh. Alo aniang-aniang kiro bola pulo. Mual. Eh. Itu nah, jan tarumuak bana lah, Zan. Bungo kan indak satangkai. Kumbang ndak sikua, yo. Kumbang ndak lah sikua. Patah tumbuah ilang baganti, eh. Iyo dah. Tapi baa nyo dah tu, eh. Yo, nan kini, nde fokus sajo lah awak dulu kini ko, ah. Si Zan fokus sajo lah kini tu, kok ka marantau si Zan, kok ka ingin mambuka usaho di kampuang. Jan manjadikan suatu beban nan iko ko, ah. Cilai awak bakanti pulo. Iyolah. Masa ka baruak baburuak-buruak an jo taruih. Cubolah pikia-pikia bana dulu. Lai taraso dulu dah. Pulang marantau suak ko lai sukses tu dah. Ah, iyo. Bak nyo urang sisuak yo. Iyo. Karato madang di hulu, babuah babungo balun. Iyo. Ka rantau bujang dahulu. Iyo. Di kampuang baguno balun. Ah, itu si Zan lai paham. Iyo dah. Manga si Ara tu, Ci? Video call. Ni sia video call? Jo kawan kampusnyo. Lah galik jo nyo video call malam-malam. Ndak tahu Aci jo sia. Jo kawan kampusnyo acok mungkin. Batambah cinto itu biaso, kok indah jo. Ah, baliaklah ko suik, Di. Ko sagaga tu menurut kate. Baliaklah ko suik ajo. Itulah nyo dah. Lah mode itu raso dek ka Tiara tu dah. Kironyo dakek nyo dah jo nak kampus surang nyo dakek. Baru tahu dek cako nyo dah. Dek raso dek lah talanjua sayang baa namonyo dah, bak nyo urang tu. Tu baa kini ko baa lai? Kalau untuak kini ko yo sabantar ko yo tak tibo atinyo dah sinek eh. Tapi nan sudah iko yo ka bawa taruih nyo. Baa dek ka kalah lah dek urang nyo dah. Kurang lah dari urang. Ah, jadi kini ko ya. Alah di cewek jo permasalahan. Sebenarnya kini ko. Apo kantinyo? Ah, kalian bacakak gara-gara itu, gara-gara cewek. Jadi badamai andaknyo. Anak cewek ko, apo dia ajo lah dulu. Tu nyo alah tu nyo tidak, Bang. Yo, alah tu nyo deh. Kan ado kan lai banyak kenalan cewek. Apo nan payahnyo? Wak ni sabananyo sakik ati dia dah. Tapi baa nyo udah ko kalau dipikia, tak mungkin lo gara-gara iko buruak tu. Yo. Salamo awak galak-galak siko. Yo. Dulu lah berubah suasana. Deh lai. Ade kimpe ajo itu lai. Anggap jo ndak ado lai. Kini ko alah ado model itu jo. Biasonyo galak-galak di siko. Main. Galak-galak di siko kasadonyo. Anak kini ko lah berubah kini ko. Ndak ado kalian saling manyapo jan lai. Abak a tu. Ndak lamak di siko rasonyo duduak lai. Iyolah. Ndak ado suasananyo lai. Ha, kalian jek tu lo, di cewek cieknyo kalian bacakak lo dek nyo. Oh, Zen. Ha, samo di. Tio sanang bana ati mancaliaknyo. Iyo jek tu. Mulai kini bakanti ajo lo awak lai ko. Iyo, deh, mah nan talampau dek raso cako eh, lah lupo dek kawannyo. Si Zen ko kan labiah dah mode awak salamo ko eh. Ado nan jatuah ah, samo-samo batagak jek tu yo. Ayo, Kak. Ah, sakarik ko katil ko. Yo. Alah tu. Alah. Jan di cewek jo kalian bacakak nak. Alah tu. Cukuik ciek dah jo. Jadi dah. Ah, karajo lah. Manga tu? Eh, karajo mambaliak sabun hari, eh. Lah. Oh, iyo. Lah lamo indak. Ayo. Woi, kawan tu ado. Tu baa kalanjutan hubungan awak lai, Ra? Kok jalani ajo dulu dah. Jadi, Ra. Batang nan tumbuah di tanah lereng, tiok nan jatuah ka parak urang. Jadi awak urang katuju. Akim, jan lupo. Sia dalam manusia. Eh, tidak sekolah. Nya ado aja baru. Dia apa, Cok? Ndeh, seru muak.